ah Pathian nih kan Pathian nih hin Khrihfabu cu amah ta si ko i a ven te ko lai tiah ti i zalong tein phungchimtu paoh luhter hi maw Khrihfabu him deuh lai silole tlawmpal vun strict deuh i filter vun tuah deuh ah hin dah Khrihfabu hi ngandam deuh lai? Thawng na van chim ve lai. Khrihfabu hi innchungkhar he ai lo kan ti bantukin kan innchungkhar kilven a biapit tluk tein Khrihfabu kilven biapi. Cu Khrihfabu kilvennak cu kan Khrihfabu chungah zei bia dah an chim, zei bia dah a tla ti bia kilven kha Khrihfabu kilven si. Khrihfabu cu makha ti lo khan kilvennak dang lam pakhat hmanh um lo. Khrihfabu kilven ti cu nangmah nih a hmaanmi tampi theihter i a hmaan lomi theihter lo kha Khrihfabu kilven cu si. I tahchunhnak ka chim si cun kan innchungkhar khar ah mileng si ding ka duh bak hnga lo dingmi cu kan khuan si zongah ka unau si zongah zuri zurit bu i kan inn rat ka duh lai lo. Cun kuak zuk bu i rat ka duh lai lo. Volhpamh bia ṭhalo he kan innchungkhar khar i ka fale hmai an theih ding kha lungua ka duh lo. Mah kha zei si tiah cun kan innchungkhar khar ka kilvennak cu kan innchungkhar khar bia ṭhalo lut hlah seh. Nun dawh lo hmu hna hlah seh ti kha ka innchungkhar ka, ka kilven ning a si bantukin kan Khrihfabu ka kilvennak ah hin kanmah nih kan cawnpiakmi hna biatak he ai kalhmi cawnpiaknak hmaan lo cu kan Khrihfabu hrim ah caan hmang hrimhrim hna hlah seh ti kha kei cu thop ah ka duhmi si. Cu hmanh ah cun thawngṭha chimtu sawm ding hmanh ah hin kei cu crusade sawm ding zongah keimah kha ruahnak hei ka hal law tahchunhnak ah ka ti hnga ding cu mino hrimhrim ka duh lo, a kum a nomi hrim ka duh lo. Khrihfabu pi crusade tuah ding ah a kum a nomi hrim ka duh lo. Zeicahtiah cun Khrihfabu kum 20 a kal cangmi kha nizan ti ni a piangtharmi nih zeitin a cawm khawh lai? A cawm khawh phung um lo. Cucaah vawleicung evangelist hi pastor saupi a ṭuan cangmi Bible sianginn i saupi ca chimmi khi evangelist an si. Kannih Lai evangelist hi nizan ti ni a piangtharmi evangelist an ṭuan. Mah cucu ramdang he a piongpian kan sinak bak cu si. Atu hin U Thawng le keimah hi evangelist a ṭuan ding kan si. Kan kum zong a hung upa, cun pastor zong kan ṭuan bal, experience kan ngeih tikah nanmah hna sin ah cun kanmah hi evangelist a ṭuan ding kan si hnga. A ruang cu pastor kong zei si kan hngalh, Khrihfabu kong si zei kan hngalh, thil tampi kan hngalh tikah khan het sung in experience kan ngeih tikah kanmah tu kha evangelist kan va ṭuan awk si hnga. Mino deuh tu kha evangelist ṭuan ding si lo. Mah cu Mirang lei evangelist ṭuan ding. Mirang lei evangelist hi a senior deuh mi an si. Kannih lei Laitlang evangelist hi a tuih cung pastor zong zei si hngal lomi Khrihfabu zong ah ṭuanvo ngei bal lomi nih evangelist an vah tikah Khrihfabu an kan ṭhathnempinak nakin an kan sualtanpinak a tam deuhnak hi a phi cu makha si ti kha chim ka duhmi si. Ka chim lai lo ka timi na vun ka chimter cu. Oh, e kei maka kha ka mu ning bak si. Mah cun kan Khrihfabu ca le bang ahcun atu hi kum 20 dengmang kan kal ve cang i kum 20 a simi pa kha zeitin dah a piantharnak kum thum simi nih cun thawng zei dah a kan cawnpiak lai? Bible ka hal Bible hal zong zei zong a thei lomi nih cun zeidah a kan cawnpiak lai? Cucaah cun hi kei cu kan Khrihfabu crusade nan tuah tik hmanh ah hin a kum cu ka va khiak lo nan a tlangpi thun a upa deuh mi bak kha si a hau. Cu lo ahcun ngakchia tuk cu khi an ti luklak lai khi kan kan ca ṭhathnemnak a chuak tuk lai te ka ruat lo ti kha kei ka hmuh ning ka si. Kan Khrihfabu ca ka ti biang mu.